Ouais. Je sais plus où ils sont là, je les vois pas. Oh, pas me casser la gueule. Attention derrière toi. Attention derrière. Deuxième gamelle. Ah merde! Je vais essayer de rentrer dans le fort. Oh! Il capte. Il est bien heureux des gamins là.
Il y a ton frère qui est pas loin, fais gaffe. Comment? Ok. 2. Je lui ai touché 2 fois. Il est à combien, Valentin? Ok. Ok. On va où? C'est quoi ta technique? Je sais pas, on l'allume lui là. C'est trop malin. À 2, normalement, on devrait le finir. Ouais, il est juste là, je crois, hein, de la petite cabane. Attention, fais gaffe. Je peux pas oublier. Il est dans la cabane où? Je sais pas. Dans le gros fort là, en plein milieu? Peut-être. Je pense. Dans ce trou là, t'as un coin de mur, il est là-dedans. Ah ouais. Il me semble. Peut-être. En tout cas, il y a quelqu'un qui va arriver par là-bas, je pense. Attends, je couvre cette arrière là. À moins qu'il soit parti avec lui. Putain, je vois rien avec la bulle, quoi, c'est arme. Ah, une fois! Putain, Tristan, il est en face. Putain, j'ai vu, faut tuer. En face. Comment? Ouais, une fois, j'ai dit. Vas-y. J'entends. Vas-y. Arrête, il est touché. Oh, juste là en bas. Va par le pas. Tu dois pas toucher. Où tu dis? Là, tu vois le fort avec la petite cabane? Ouais. Avec le petit toit, c'est là. Et dedans? Bah, il était par là tout à l'heure. Je vois, il est encore derrière. Salope! Elle s'est bloquée là.
Tu vois? Je vais essayer de contourner. Quoi? Tu vois, il est dedans. Vas-y, je te couvre. Vas-y, je te couvre. Vas-y. J'ai quoi? Fonce dans le tas, je te couvre avec Mais je vais glisser, moi. Ben, tu me couvres, ok, tu fous des racines. Mais il est où? Tu fous des racines de la porte. Maintenant. Touché, c'est...